Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Sepi, Jibril. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillah rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Puji beserta syukur mari sama-sama kita sanjung, kita sampaikan kepada Allah Subhanahu wa Taala, di mana oleh Beliau telah memberikan rahmatnya sehingga kita dapat berjumpa pada malam hari ini. Kon toe 3 thon ka, 3 thon. Ada preh-preh dan nyoe. Jadi untuk Pak nyan, untuk na peue lôn sampaikan terhadap LPDM. Jadi nyoe payah lôn sampaikan, nyoe payah lôn peugah ilèe. Mukadimah ilèe babé. Baik. Selawat beriring salam, mari sama-sama kita panjatkan kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Beliau telah memberikan, telah memperjuangkan agama Islam dari kaum jahiliyah ke kaum Islamiyah. Penghormatan lôn tuan kepada gurèe. Penghormatan lôn tuan kepada Kapolsek. Penghormatan lôn tuan kepada Bapak Camat, Bapak Mukim, beserta seluruh Bapak Mukim, penghormatan lôn tuan, dan yang paling istimewa kepada masyarakat bansigom di Gampông Kaba. Jadi, na bacut hal nyang lôn sampaikan tentang pada boh kutipan nyang lôn kutip dari jeuet takheun atasan geutanyoe. Nyang peurtama, persatuan. Geutanyoe geutat treb ka lagèe nyoe. Lam keadaan huru-hara, ka treb lagèe nyan. Ka treb lagèe nyan. Jadi, meunyoe memang geutanyoe hana bersatu, jiôh that mengenai taman syurga yang akan kita bangun. Lagèe nyang disampaikan di Bapak Camat tanyoe. Selanjut jih, jadi, Bapak Camat, tulông neupasoe bak LPDM teuntang bahwa i kamoe proses nyoe ka treb. Nyang utama dan nyang peurtama bahwa akan tapeugöt saboh teuk duson. Sabé tueng-tueng that ulèe. Jadi, tajok aju, tajok aju ureueng nyoe. Tajok. Arti jih ureueng meunyoe ka le ka na buet, ka hana lé that geumeurantau. Nyan neupeutama. Bèk neueu deungon jumlah daripada warga Desa Kapa, teutapi neukalon bak lamanya proses pemilihan geuchik di Desa Kapa. Jadi, meunyoe pane na, pane jih tapeumeukat saboh teuk. Jadi, ngon tapeumeukat saboh teuk nyan na akan menimbulkan tenaga kerja nyang baru. Baik. Terus akan lôn sampaikan teuntang pemerintahan gampông. Meunyoe lôn teupiléh eunteuk, masalah surat-menyurat, preh rumoh. Bah lôn jak. Nyoe lôn adalah pengabdi kepada masyarakat. Ci neukalon neupat, menjadi pelayan masyarakat, jujur, adil dan amanah. Nyang lôn terpilih. Kemudian, meunyoe kemampuan Bapak Camat mampu mengimbangi geutanyoe, ilôn akan lôn peugah sistem barcode terhadap tanda tangan. Jadi hana payah lé, tapi nyan meunyoe ék geusesuaikan di Bapak Camat. Jadi sistem barcode nyan nan teupeu. Hana. Hana. Keurimu peuet sagoe. Nah, eunteuk nyan tapeugah bak kampanye. Bak kampanye nyan hana mupu bak pot. Jadi, meunyoe jeuet nyan, bèk lé, bèk lé. Bèk lé tiak teuke gata nyan. Jadi, hana manipulasi, hana nyoe, hana jih, terdata dengan benar. Keuneuk peugah jinoe ju, takira kampanye jinoe. Ka hana pun teupeugah. Pemberdayaan ekonomi. Hai, ureueng-ureueng, ureueng Koh Naleueng. Pajan. Hai, Koh Naleueng droe hana habéh-habéh. Habéh. Mandum dari Koh Naleueng inoe. Kon nyang keu, Koh Naleueng hana habéh, kiban cara dah. Arti jih, walaupun lôn neuk peugah bahwa tapula naleueng uroe nyoe, naleueng nyan icok salah satu bahan baku untuk péng, tapi ureueng droe hana peureulèe, peue pula peugah dah nyan. Ka beuna? Betul, betul. Nah, jadi nyoe sesuai dengan keinginan ureueng droeneuh. Selanjutnya, tim Tim sukses. Prosentek. Prosentek di mana tim Prosentek nyoe? Tim mengelas. Lôn tuntut ureueng droe nyang ahli-ahli mengelas untuk neuteumé meusén daripada anti miskin. Na noh meusén anti miskin? Hana. Hana. Meunyoe anti miskin meunoe miseue. Na takalio tasaboh tayue lak, kemudian tayue peugöt untuk ateueng-ateueng naleueng. Ya, jadi bèk hèn teuka lé. Meunan lôn nyoe bèk hèn, bèk susah teuka. Nyoe péng, péng desa nyoe tacok untuk tajemput péng-péng nyang na di Banda Aceh, nyang na di Jakarta. Jakarta, nyang na di Bireuen, dan lain sebagainya. Bèk susah tu. Neupasoe para beli bèk tu ka dia drop tu. Meunyoe eunteuk kon jadi jinoe kon bèk sambung lé, tanyong eunteuk, sambung. Tak lanjut. Lanjut. Oke. Dia tentang keagamaan. Orang yang bergerak di bidang yang na potensi meukayèe di dalam gampông. Ramé. Jadi, bèk ketergantungan tanyoe ngon ureueng laén, peugöt dua dalam gampông nyan. Bèk susah-susah ureueng droe. Seulanjut jih. Tentang keagamaan, tentang keagamaan, neubi keuseumpatan keu lôn watèe 6 buleuen untuk lôn jak meurunoe bak Walid, seuhingga meunyoe ka geukheun di Walid eunteuk ka siap jeuet dong imum, maka lôn akan. Bèk susah. Jadi bèk hana nyoe hana jih bèk susah nyan. Nyang penting tanyoe hanjeuet beurkhianat. Tentang subuh berjamaah. Subuh berjamaah meunyoe memang hana ureueng-ureueng nyang tuha, bah tamé aneuk miet. Hai aneuk miet, geutanyoe beungoh pih hana tajak. Akhé jih tapeugöt acara, tapeugöt acara, tapeugöt acara. Sinoe di meunasah di sinoe tasentuh, tasentuh daripada dunia mereka. Ci aneuk miet ubé-bé nyan. Meunyoe na peugah udang-udang, oh, hana deungoe-deungoe malam. Mungkin raya-raya nyoe. Jadi nyang ka raya-raya, meunyoe na leubeh rezeki lam, na peugah program. Nyang watèe keurapi. Oh, watèe keurapi. 15 detik tu. Oh, ya. Abang, laju lagi habis ju, lagi, habis peugah-peugah habis. Tentang olahraga. Jadi olahraga na keuh keu aneuk-aneuk muda tapeugöt lapangan voli dan futsal. Otomatis keu voli jeuet, keu futsal jeuet, di mana ada dewan? Voli alam atau futsal alam. Ya, jadi bèk usah-usah. Ya. Baik. Kasih eno mantong lôn sampaikan. Wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.